Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no ces kuv kuj dai tiav kuv lub kaus mom lawm, ces lub kaus mom no ces yog lub kuv qhia nej hais tias thaiv sab li cas los yog thaiv ntug li cas yom. Ces kuv kuj qhia nej dhau los lawm, tiam sis kuv twb tsis mob siab ua li thiab ces kuv ua ntev ntev kawg li ces nyuam qhuav tiav no ces kuv nyuam qhuav xyaum ua xwb yom. Ces kuv tseem xaws tej loj leeg no tseem tsis tshua zoo nkauj, tiam sis yog kuv xyaum thiab kuv xaws ces kuv yeej zoo siab tias kuv ua ib lub kaus mom tiav lawm. Ces peb saib ces no yog kaus mom Hmoob dai nyiaj yom. Ces kuv tsis dai hlawv ces kuv tias kuv dai nyiaj no ces kuv kuj dai nyiaj ces nram qab no ces kuv kuj dai ib nyuag ntev me ntsis no kom nws ib nyuag zoo nkauj zog. Ces tau na, zoo nkauj tiag tiag li. Hauv nruab nrab no ces kuv tsis thaiv tus loj leeg pem no vim tias kuv mus taj laj ces lawv tsis muaj tus no na yom. Ces kuv thiaj tias kav liam kuv laus li no no ces nws kuj zoo zoo nkauj kawg li. Yog yus nyob hauv tsev yog yus xav xyaum no ces yus xyaum lawv yooj yim kawg na. Ho yog leej twg tsis paub no ces ho nug hais tias hab ua qauv li cas no kuv kuj qhia tau rau nej yom. Sau ntawv rau hauv no kuv qhia tau rau nej, thiab muaj dab tsi yog tias nej xav paub ntxiv no ces kuj sau ntawv rau kuv, kuv mam li qhia nej yom. Dai nyiaj ces kuj dai sib sib li no xwb ces nws yeej nrov nrov kawg li lawm na. Kuv tsis tshua nyiam dai nyiaj tuab tuab yom, vim tias koj dai nyiaj tuab tuab no ces nws ua rau koj lub taub hau hnyav hnyav na yom. Ces kuv dai sib sib li no xwb. Peb mam sib ntsib dua cov phooj ywg, muaj dab tsi no ces sau ntawv kuv, kuv thiaj li paub teb nej os.